Nō te ʻaita i te mea hoʻi here mā, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te pō mahana 28 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau parau tāpeʻahia mai nō teie pō. I te fenua Porapora, ʻua rahi roa te mau pereʻoʻo tātahi e tere i te uira, fairahia nō te tūraʻi i te tere i roto i te mau tataʻuraʻa, hōʻē tāʻatiraʻa o tei haʻamauhia nō te pārururaʻa i teie mau taureʻareʻa. I teie pō, e haʻapurorohia te hōhoʻa teata Vai Ana Piti i roto i te mau fare teataraʻa nō Papeʻete, e fāriʻi mai tātou iā Heimanu Manutahi, ʻoia e tīaʻi mai ra i te fare teataraʻa nō Liberty. E nō tā tātou ʻāpito ʻuhiroʻa, e faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Yves Doudoute, i niʻa i te parau nō te matariʻi i niʻa i au te hiʻoraʻa a te nūnaʻa māʻohi, ʻōroʻa o tei haʻapaʻo noa hia mai te tāʻatiraʻa haururu a 19 matahiti i teie nei. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau. I te fenua Porapora, ʻua ʻūʻana roa te parau nō te mau pereʻoʻo tātahi e tere i te uira, e te rahiraʻa ʻua fairahia nō te tūraʻi atu ā i te tere i niʻa i te purōmu, inaha rave rahi mau faʻatītīʻaihimoraʻa e tataʻuraʻa e ravehia ra i niʻa i te purōmu, noa atu tē vai ra te mau taureʻareʻa o te IPP, ʻua ʻutaruhia i te fare maʻi, tē tāmau noa ra teie mau taureʻareʻa i tā rātou mau tataʻuraʻa i niʻa i te purōmu. E aha te tumu? Terā mai te pāhonoraʻa mai roto mai iā Roni Mufata. I teie mahana, ʻua hau atu i te 200 fauraʻo maitaʻi te huru e tāpurahia ra i niʻa i te fenua o Porapora. Mau pereʻoʻo tātahi ʻo tei fairahia, e raʻerohia e vetahi hau atu i te 140 kirometera i te hora. Ah oui, on sait, oui, c'est dangereux, mais bon, on aime ça. Te mea atoʻa ia e haʻapeʻapeʻahia nei e te mau metua. ʻOia, e teie ia, e teie nei parau, teie. Nō reira, nā roa e haere tōna pihi tamariʻi, ʻoia. Nō te pāruru rā, ʻoia. Te pepe roa i haere nei te. E, ʻoia, nō te mea, ʻua tae tō mai tō pepe, tō te tāna hora, mea ʻāpī roa na. E, ʻua tamaʻi noa ia na terā mau mahana i nei ra. ʻUa taere roa hoʻi, ʻua pepe te rāveʻa, haere mau. Tē taʻa atu ra i te feiā ʻāpī e tē ʻōfati ra rātou i te ture. Tā rātou noa e hinaʻaro ra, ʻia hiʻohia mai tō rātou parau, e ʻia ʻimi atoʻahia te tahi rāveʻa, ʻia ʻore rātou e fifihia. Oui, oui, il y a des courses, ouais, mais on est un peu hors la loi, quoi. ʻEita te ʻohipa e tūʻati ra i niʻa i te ture, te tumu ia mātou i tītau ai i te feiā paʻari. Tumu atoʻa i haʻamauhia ai te ʻāmuitahiraʻa, ʻia tiʻa i te feiā paʻari e pāruru ia mātou, pāruru atoʻa i te feiā e pihaʻi iho mai, i te vāhi faʻahororaʻa pereʻoʻo tātahi tāuirahia. Pour ceux qui font les courses, hein. Pour les autres, notre entourage, tout le monde, on paie, hein. Te tumu atoʻa ia i haʻamauhia te ʻāmuitahiraʻa Bora Bike, tei faʻaterehia e Iniva te iho nō te tauturu i teie uʻi. Nō te mea, tē tā rātou rave nei, te reira peʻau o te faʻanahoraʻa a te ture. E, nō reira atoʻa vau i hepohepo atoʻa ai. E ʻere mea ʻōhie ʻia ʻē te mau taureʻareʻa. E, te vāhi taureʻareʻa atoʻa ra, ʻānei paʻi e topa atu i roto te mau ʻohipa, mai te ʻavaʻava taʻero, te ice, e, ʻua rau huru te ʻohipa e tupu ra i niʻa iho tā tātou mau taureʻareʻa te mau mahana. ʻUa haʻamau ʻoia i te hōʻē tārena faʻanaʻanataeraʻa nō te faʻaʻī atoʻa i te ʻāfata o te ʻāmuitahiraʻa, ʻia fānaʻo teie uʻi i te mau tauihaʻa pāruru, faʻanaho atoʻa te pae o te haʻamāramaramaraʻa, ʻa tīaʻi noa atu te tauturu nō roto mai te ʻoire, ʻaore rā te hau fenua, ʻia faʻataʻahia ra te tahi purōmu tataʻuraʻa nā te mau taureʻa. Ouais, je pense que c'est... Mea faufaʻa roa e tiʻa mātou e ori haere. ʻAita te mau mūtoʻi e tāpeʻa ia mātou. Sans qu'on nous arrête sur les mūtoʻi. E vaiiho noa teie ʻohipa ʻia tupu, e tīaʻi ʻia hema roa, e faʻataʻa te tahi vāhi pāruru, te uiraʻa ia te ʻāmuitahiraʻa i teie mahana i te mau hui mana o te fenua nei. Terā te pāpū e ʻōpani ʻetaʻeta te ture ʻia tauihia te mātini o te mau faʻaʻoraʻa piti huira, ʻōpani atoʻahia ʻia rave i te mau tataʻuraʻa, e te reira i niʻa i te purōmu. Haere mai tātou i te pae nō te oraraʻa poritita, nā roto i te aniraʻa a tō tātou ʻiriti ture ʻo Nicole Sanquer, hōʻē ʻāmuitahiraʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō te fenua Farāni, tē tere mai i Pōrīnetia nei, e te reira nō te tuatāpapa i te ture māʻitiraʻa Pōrīnetia, te parau iho ā ra nō te mau pārahiraʻa tāhinu, tei pāpū ʻua tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa nō te hiʻo faʻahouraʻa i teie tumu parau, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. Matahiti 2004, e matahiti 2005. Nā te mau reo tāhinu i faʻataʻahuri i te pae rahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Hōʻē anaʻe reo e faʻataʻa i te pae rahi i te pae pātoʻi. i reira te haʻamataraʻa te tau ʻārepurepuraʻa i te pae poritita. ʻUa tāmata noa te hau fenua i te hau farāni, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātaʻiraʻa i teie ʻohipa. I teie mahana tē faʻaʻohipa-noa-hia ra i teie mau reo tāhinu. ʻUa faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture e hiʻopoʻa faʻahou i teie rāveʻa nō teie māʻitiraʻa. Mero ʻāpoʻoraʻa rahi i muri nei. Nous voulons réformer. Hinaʻaro mātou ʻia hiʻo faʻahouhia teie pirimi i niʻa i te mau pārahiraʻa tāhinu. Te tumu, ʻia manuia anaʻe hōʻē pupu, tei iāna ra te pārahi. Mai te peu pātūtū maitaʻi hōʻē pārahi, faufaʻa ʻore te mātūtūraʻa manaʻo. Rave noa tāua i te hiʻoraʻa o te mau pupu naʻinaʻi. Rātou hoʻi tei māʻitihia e te nūnaʻa. ʻAita te manaʻo o te peretiteni Brotherson e tūtā perepere ra. I tōna reo ʻia faʻaturahia hōʻē faʻatereraʻa i roto i tāna poritita. ʻEiaha mai tei tupu na i te matahiti 2004 ra, tae atu i te matahiti 2013. 14 faʻatereraʻa tei taʻahuri, e te reira nō teie mau pārahiraʻa tāhinu. Tītauhia ïa ʻia feruri maitaʻihia, mai te peu e tuʻuhia te tahi mau ʻōpuaraʻa tauiraʻa, ʻia faʻaturahia te parau nō te mau tāmauraʻa, te faʻatereraʻa hau fenua ʻo tei matara mai, mai roto mai te māʻitiraʻa. Nō te pae pātoʻi, tē tū nei te manaʻo nō te taui i te faʻanahoraʻa o te māʻitiraʻa. Mea tano paha ʻia faʻaʻitiʻitihia mai, 19 i teie mahana, 12 ānei, 10 ānei, ʻaita vau i ʻite. Te mea rā e tano ʻia feruri maitaʻihia, ʻia faʻatupu tātou i terā tauiraʻa, ʻia hiʻo maitaʻihia, ʻia mātūtū maitaʻihia te mau nūmera, ʻeiaha teie ʻohipa tā tātou e haʻafifi faʻahou, te ananahi o teie nei fenua. E tere teie nā ʻiriti ture e toʻotoru nō te fāfā i te manaʻo mai roto mai te mau tāvana. E hope teie mau tītorotororaʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i muri nei, hou ʻa tuʻu-roa-hia ai i mua i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō Farāni. Te tahi parau atoʻa nā tātou, nāhea i te haʻamaitaʻi i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau ʻāuri pape i Punaʻauia ïa, hōʻē rāveʻa ʻāpī ʻo tē ferurihia mai e te pū Vaitama e tae noa atu i te pū Polynésienne des Eaux, ʻoia hoʻi te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē mauihaʻa mai te pōpō ra te huru, nō te hiʻopoʻaraʻa i roto i te mau ʻāuri pape, faʻanahoraʻa teie nō te haʻamaitaʻi i te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te mau ʻāuri pape. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. E ia tātou i hape, e ʻere teie hōʻē Pokéball, ʻaita roa atu, e Sewer Ball rā, teie rāveʻa ʻāpī i hāmanihia e teie pū Suez, rāveʻa nō te tītorotororaʻa ïa i teie mau ʻāuri pape viʻiviʻi, e nō te fāfāraʻa hoʻi e aha mau tō roto i teie mau ʻāuri pape. Pōpō naʻinaʻi teie i mea rahi te mau rāveʻa haruharuraʻa parau haʻamāramaramaraʻa i niʻa iho. E tuʻu mātou iāna i roto i te mau ʻāuri pape viʻiviʻi, e nāna e haʻapāpū mai i te mau pape ʻē atu e ō nei i roto i te mau ʻāuri pape viʻiviʻi. Pape ʻāpoʻo ānei, pape ua, te miti, pape viʻiviʻi a te mau taiete ānei, te riro i te haʻafifi i te mau mātini haʻamaʻaroraʻa pape, e te haʻaviʻiviʻi atoʻa i te aru tei mareva. E vitiviti e ʻōhie atoʻa te ʻohiparaʻa a tō mātou mau rave ʻohipa. I teie mahana e roaʻa ia rātou i te fāfā 300 tae atu 500 mētera ʻāuri pape viʻiviʻi i te mahana. I au te mau rāveʻa tahito e teie mau mātini tāviri hōhoʻa naʻinaʻi. Nā roto rā i teie rāveʻa ʻāpī, e raʻe-roa-hia 2 kirometera e tau hora noa. E ono atoʻa rā rave ʻohipa tā mātou i haʻamata i te haʻapiʻipiʻi, e roaʻa ia rātou i te mau ʻite atoʻa nō te rohi i niʻa ia Pōrīnetia taʻatoʻa. ʻŌhie nō te rave vitivitiraʻa ïa i te ʻohipa, maitaʻi atoʻa rā nō te pae o te faufaʻa, e nō te parau atoʻa o te pārururaʻa i te nātura. Nō Sam Vaitama, te faito ra, 120 mētera. Te tahi noa paʻi te pape, te pape viʻiviʻi. E ʻua nei mai, e nei ture faʻamaraʻa roa te faito ra, nā niʻa iho tō 1000, e 800 mētera ʻāfata. E muri iho, te faʻapehe vitiviti roa te ʻāuri, te pāmu ra, e te mātini nō te faʻamā paʻi te pape viʻiviʻi, te parauhia paʻi station d'épuration. Te auraʻa, pau faʻahou ïa te moni. Pau ïa te moni, e nā vai e ʻua fau. Nā tū nā ʻoe. E i muri mai ia Punaʻauia, ʻo Popara atoʻa ïa te fānaʻo i teie rāveʻa ʻāpī. Te tahi parau nā tātou, i te mahana mātāmua nō tēnuare 2025, ʻua faʻaoti te taiete Hachette Pacifique e faʻaea i te hāpono mai te mau veʻa nō te ara, tae noa atu i te mau puta huru rau. Te tumu ʻaita ʻoia e ʻāpī faʻahou ra, rahi te taʻata o tei fāriu i niʻa i te tahua natirara, nō te taiʻo i te mau parau ʻāpī. Tē pāpū te peʻapeʻa ra te faʻatere nō te fare hoʻoraʻa puta Kina, e te reira e vai ra i Pīraʻe, inaha, ʻa 40 matahiti ʻoia i te ʻohiparaʻa e te taiete Hachette Pacifique. Pacifique, e tāna ʻāpī, tei niʻa i te fāito 15 e haere atu 20 i niʻa i te 100 i te matahiti hōʻē, e mai tā tātou pāʻatoʻa e ʻite mai ra, tē ʻāpapahia ra te mau puta riʻi hopeʻa, e tītauhia e hoʻo haʻapau roa i teie mau puta hou, te hopeʻaraʻa nō teie nei ia matahiti, 2025. Te mea tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻāpī tōʻu hiroʻa. E nō teie pō e faʻahiti mai tātou i te parau nō Matariki i niʻa, inaha, teie te 19raʻa te matahiti, ʻa faʻatupuhia ai teie ʻōroʻa i te muriāvai nō Papenoʻo, haʻapaʻohia mai te reira e te tāʻatiraʻa Haruru, taime teie e haʻafaufaʻahia ai te parau nō te tereraʻa o te tau, ʻia au i te hiʻoraʻa a te nūnaʻa māʻohi, ʻo tā Yves Doudout i faʻatiʻa mai i tō mātou pāpaʻi veʻa, ʻoia hoʻi ia Matahitu Tāvaʻe. Tei roto ia tātou mea te muriāvai. I terā vāhi, ʻōhie roa ai te nānāraʻa i te raʻi, ē? Haere ʻoe i roto i te mouʻa, i te tano. Nō te mea nā Haruru atoʻa e tāmā i terā vāhi, terā vāhi mātāmua, ʻaita e taʻata haere faʻahou. Nō te mea ʻua ʻite here, ʻua ʻite pehu. I manaʻo ai Haruru, e tāmā terā vāhi. Haere mai nei te feiā faʻaheʻe, haere mai nei te tahi. ʻĒ, tupu mai nei teie parau nō Matariki. Haʻatupuhia i ʻō, e tae roa mai teie nei, ʻaita ʻo Haruru i taui atu ra te vāhi, tāna raveraʻa, te parau nō Matariki. E i te matahiti mai te mea ra 2005, te haʻamatahia ai faʻahanahana ia Matariki, nō te mea nā mua, tuatāpapa noa ana mātou. Nā ʻō ra vau e parau te hōʻē taʻata, ʻo Libor Prokop, ā? Teie taʻata tae roa mai i teie nei, tei niʻa noa ʻōna te māʻimiraʻa, te parau o Matariki, Matariki i raro, Matariki i niʻa. Tei niʻa noa paʻi tātou i te parau o te tārena nō ʻō mai. ʻAita ʻōna, ʻia parau tātou hora, e taʻo papaʻā terā. Taime, e taʻo papaʻā terā. E reira te fāraʻa mai te manaʻo, e ʻimi, e heheu mai te parau, matara mai ai te parau o Matariki. Nō reira, Matariki, te tahi noa tāpaʻo terā i roto i te raʻi. Faʻatuatihia ʻo Rā, ʻoia hoʻi te mahana. Tāpaʻo terā nō te hōʻē tau, te tauiraʻa tau. Tae atu ai te taiʻo, te ʻimiraʻa i roto i te puta. E haere atoʻa ra e nānā, te ʻohipa e tupu roto i te aru. Tē vai ra te fetiʻa, tē vai atoʻa ra te ʻohipa e tupu roto i te aru. ʻOia hoʻi ʻo tātou, te ʻahuneraʻa ia e parauhia ai tau ʻahune, te ʻahune, te haʻamataraʻa te ʻahune, te ʻuru, e i roto i te moana, te iʻa rahi terā e haere mai ra. Tā te mau pāpaʻi e mea, e tā mātou atoʻa e nānā, terā te mau faʻanahoraʻa, mau faʻaferuriraʻa, e te mau ʻohiparaʻa, nāhea tātou ʻia faʻaʻohipa. E mea nā tātou i teie nei, e te parau nō te mau tuhaʻa fenua i fatuhia ana e te hau nui, e ʻo tei faʻahoʻihia e te reira i roto i te rima o te mau ʻoire ʻa 6 matahiti i teie nei, teie poʻipoʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, e ʻia tūraʻi faʻahouhia e 2 matahiti nō te faʻahoturaʻa i teie mau tuhaʻa fenua, nō te mea i teie taime nei, tē fifi ra te tahi mau tuhaʻa ʻoire i te parau iho ā, nō te faʻahoturaʻa i teie nei mau tuhaʻa fenua, mai te ʻoire nō Faʻaʻā e tae noa atu hoʻi i te mau tuhaʻa i Taiʻarapu mā, nō te parau iho ā ia o te fifi o te moni, e te parau atoʻa hoʻi nō te tauturu e tiʻahia ra mai roto mai i te hau nui e tae noa atu hoʻi i te hau fenua. Terā, i roto noa miniti iti i haʻapurorohia ai nō te taime mātāmua roa te hōhoʻa teatara Vaiana Piti, e te reira i roto i te fare teatara i Liberty Papeʻete ra. Haere tātou e fārerei i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutai. Heimanu, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei, e aha te nehenehe e parauhia, mea rahi ānei te taʻata ʻo tei tāpapa mai mātaʻitaʻi i teie hōhoʻa? E, ʻoia mau, ʻia ora na Juliano, nā reira atoʻa i tō tāua huiraʻatira, ʻo rātou terā e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tāua i teie nei ʻāruʻi, mai teie fare teatara Liberty nō Papeʻete nei, ʻa hiʻo noa mai ʻoe i muri mai iāʻu, e nā hōhoʻa tini, ʻo tei tāpapa mai i teie nei mau fare teataraʻa. E toru atoʻa ra piha tei faʻataʻahia nō teie nei ʻāruʻi, e mai tā ʻoe i ʻite mai ra, ʻo rātou terā e tiʻa mai ra i muri noa mai iāʻu, e haere mai i roto i teie mau piha, nō te haere mai e mātaʻitaʻi i teie nei hōhoʻa tā tātou, ʻoia te hōhoʻa teata ʻo Vaiana piti. ʻO rātou ʻo tei tiʻa mai i reira, e hōʻē noa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tāua e Juliano, i te matahiti 2016 ra, ʻoia te haʻapurororaʻahia teie hōhoʻa teata ia Vaiana hōʻē, terā mātāmua, matahiti 2016, e i roto i teie haʻapurororaʻa, te vāhi faʻahiahia, ʻua huri atoʻahia teie hōhoʻa teata nā roto i tō tāua reo, ʻoia hoʻi te reo Māʻohi. E i teie mahana, ʻua faʻataʻa te taiete Pacific Film i teie nei faʻanahoraʻa, teie ʻāruʻi mātāmua, nō te huiraʻatira, ʻo rātou ʻo tei tiaʻi noa na, nō te haere mai e mātaʻitaʻi i teie nei hōhoʻa teata. Tāʻu atoʻa ra e nehenehe e parau atu iā ʻoe e Juliano, mai Papeʻete nei, i tō māua Atena Milcam taeraʻa mai ʻō nei, nā ʻō nō tāua hora 5, hora 5 te ʻāfa maʻiri, ʻua rahi te taʻata i te tāpaparaʻa mai i teie nei fare teataraʻa, ʻeiaha atoʻa ra tāua e haʻamoʻe, e ʻere anaʻe ʻo Liberty, ʻo tei ʻiriti na i tōna mau ʻūputa nō te fāriʻiraʻa i tō tāua huiraʻatira, tē vai atoʻa ra ʻo Majestic, ʻo tei ʻiriti atoʻa na i tōna ʻūputa mai te hora 5 ra te haʻamataraʻa, e tāʻu atoʻa ra e nehenehe e parau atu iā ʻoe e Juliano, ʻo rātou terā, e tā rātou nei mau māʻa, te mau tamariʻi atoʻa, te mau taureʻareʻa, metua, metua paʻari atoʻa, ʻo tei ʻāmui mai nō te haere mai e mātaʻitaʻi i teie nei hōhoʻa teata, ʻoia ia Māui rāua ʻo Vaiana, e teie atoʻa moa, e tae noa atoʻa atu i teie pūʻā. Nō reira, Juliano, teie te tahi mau manaʻo ʻo tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoe, mai teie hora nei, mai Papeʻete nei, ʻo Manu Tahi teie, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Manu Tahi, e Manu Tahi, nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, tē tiʻaturi ra vau e haere atoʻa ʻōrua e mātaʻitaʻi ia Hei Hei, i roto paʻi i teie hōhoʻa, ʻoia hoʻi Vaiana a piti. Terā ʻō mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, faʻaea noa mai i Tino TV, nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mataʻi Horaʻi i rauti mai tā tātou veʻa. Nō reira, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻa ra, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻa ra, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.